Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang China link lunglawm in kan i don hna. November na 23 zanlei thawng chimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Yiphu peng chungah palik mingya thlaitu pakhat le palik peng san cangmi pakhat cu kah thah an tong. Hmawbi ralhrang chakei cu kah an tong i ralhrang lei in a tlawm bik minung pali an thi. Paoh peng khuate pawl a khangtu ralhrang hna cu kah an tong i minung 11 an thi. Bawhpin palik sakhan ah tlei a tongmi CDM palik pawl le a dang thongtla pawl hna cu thonginn bauh in an zaam hna timi kong le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Yiphu peng chungah palik miya thlaitu pakhat le palik peng san cangmi pakhat cu kah thah an tong. Yiphu peng chungah palik miya thlaitu pa Lin Aung cu November ni 18 zan ah Taningtari mipi vengtu ralkap hna nih an kah i an kahnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pu Ko Hyun khuami khua le Wachong khua karlak ah palik pengsan a si cangmi ralhrang sinah a ṭangtu U Ṭhin Ṭhun cu November ni 22 zinglei suimilam 10 le a cheu tluk ah Taningtari mipi vengtu ralkap hna nih an kah ve i a lu le a paw ah meithal kuan zunli nih a khen caah an kahnak hmun ah a thi colh ve tiah theih a si. Kahthah a tongmi U Ṭhin Ṭhun cu ralhrang hna he ṭangṭi in rallam sialnak hmun ah i tel ve ti bantuk le ralhrang motor thluan hna PDF nih bomb puahhnawh an timhmi bomb hri hna cu chahpiak ti bantuk a tuahtu a si caah atu bantukin kan kah thahnak a ruang hi a si tiah Taningtari mipi vengtu ralkap TPDF hna nih cun an cathanh chungah an langhter. Hmawbi ralhrang Chekkeih cu kah a tong i ralhrang lei in minung pali nak tlawm lo an thi. Yangkung ramṭhen Hmawbi peng Tephiuchong khuakam i ummi sac ralkap palik pawl le traffic palik minung 15 nak tlawm lo an um pengnak Chekkeih cu kan kah i ralhrang lei in a tlawm bik minung pali an thi tiah Yangkung Urban Guerrilla Army YUGA 7 Eagle phu hna nih cun nihin November ni 23 ni ah cathanh an chuah. Yangkung khua luhchuahnak number 4 lampi cung i ummi ralhrang hna chekhlainak kaih cu Yangkung chaklei mipi vengtu ralkap hna he ṭangṭi in tuzing zinglei suimilam 8 le a cheu tluk ah a tha a ṭhawng ngaimi bawm lamhla in ṭhingmi bawm lung hnih in kan puah hnawh hna hi a si tiah an langhter. Tualchung mi hna thawngpeknak ah ralhrang hna i hmanmi motor le cycle pawl cu a rawk dih i ralkap palik le traffic palik chungtel minung pariat cu hliam an tuar i minung pali cu an hliamhma a fah caah an thi tiah thawng kan theih tiin YUGA 7 Eagle phu nih cun an langhter. Atu hi ralhrang hna nih lampi in hliam a tuarmi ralhrang pawl hna cu sazung ah an kalpi lio hna kan hmuh tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim ve. Hi chekkeih hi sac ralhrang hna nih khual a tlawngmi mipi pawl dirter in phungning loin tangka an halnak hmun a si tiah theih a si. A luancia March ni khat zongah khan Tephiuchong khualu ah ummi sac chekkeih cu YUGA 7 Eagle phu hna nih bomb an rak puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an rak thi. Pohpeng khuate ah mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung 11 an thi. Makor ramṭhen Pohpeng Kungdai khua a khangmi sac ralhrang pawl hna cu vui thum tiang kah an ton caah sac ralhrang lei in minung 11 an thi i minung paruk hliam an tuar tiah Myan PDF nih cun cathanh an chuah. November ni 22 zinglei suimilam 10 le a cheu in zinglei suimilam 11 le minute 15 tiang Paoh peng Cundai khua chaklei ah sac ralkap pawl le mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuah hi a si. Cun zinglei suimilam 11 le a cheu in cun suimilam 12 le a cheu tiang Kuikung khua le Satin khuan karlak ah voikhat, zanlei suimilam 3 in zanlei suimilam 4 tiang Sente khua chaklei ah voikhat tiah a zapi in voithum tiang kahdohnak a chuah hi a si i a cehsi ralhrang lei in minung 11 an thi i minung paruk hliam an tuar tiah Myan PDF hna nih cun theihternak an tuah. Kahdohnak chungah a sungmi sac ralhrang pawl nih Kuikung khua cu zanlei suimilam 5 le minute 18 tluk ah i thawk in an khangh caah khuami hna cu an zaam dih. Hriamtlai chungtel pakhat zong fak tuk loin hliam a pu tiah an langhter chih. Bohpin palik sakhan ah thlei a tongmi CDM palik chungtel le a dang thongtla pawl hna cu thonginn bo in an zaam hna. Taningtari ramṭhen Bohpin Nyumah palik sakhan ah tlaih a tongmi minung 12 hna cu November ni 21 san ah thonginn bo in an zaam hna caah sac ralhrang pawl nih khuachung cu chakhlainak fak ngaingai in an tuah tiah Dawei Information Center nih cun cathanh an chuah. November ni 22 zinglei suimilam 3 hrawng ah i thawk in sac ralhrang pawl le palik pawl ralkap thazaang tam taktak in king an hle i khuachung lampi hna cu phi in chekhlainak an tuah. Hi bantuk in chekhlainak an tuah caah thongtla a zaammi chungin minung paruk zong an tlaih ṭhan khawh hna tiah Bohpin tualchungmi pakhat nih cun a chim. An tlaih ṭhanmi hna cu sac ralhrang pawl nih fak taktak in an hrem hna i November ni 22 zan tiangah ralkap thazaang tam taktak hi khuachung ah chekhlainak an tuah peng rih tiah theih a si. Zu a ding liomi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung 15 an thi i minung pahnih hna cu fak taktak in hliam an pu. Sagaing ramṭhen Mimu peng Myanmar Economic Bank ah king a hngakmi sac ralhrang pawl cu zu an din lioah bomb an puah hnawh hna tiah theih a si. November ni 22 zan ah zu a ding liomi sac ralhrang minung pasarih hna cu bomb lungkhat in kan puah hnawh hna i sac ralhrang minung panga a hmun ah an thi colh i minung pahnih hna cu fak taktak in hliam an pu tiah Ziru Kirula Minchiam Battalion pasarih phu hna nih cun nihin November ni 23 ni ah cathanh an chuah. November ni 22 zan ah zu a dingmi sac ralhrang minung pasarih hna cu bomb lungkhat in kan puah hnawh hna hi a si i minung panga cu a hmun ah an thi colh. Minung pahnih tu cu fak tak in hliam an pu tiah an langhter hi a si. Hi bantuk in bomb puah hnawhnak ah hin sac ralhrang pawl nih cun zeitin hmanh in lehrul an rak kan cham kho ti lo i mipi vengtu ralkap pawl hna cu hnu ah kan kir. Mipi vengtu ralkap pawl hnu ah ṭha tein kan kir dih hnu in sianginn ah hmunhma a khuarmi sac ralhrang pawl nih meithal zun nga hna cu kahthlorh in an kah tiah an langhter. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Ziru Kirla Minchiam Battalion pasarih le True Fighter tatkhuai pathum hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. November ni 18 ni zanlei sang zongah khan Mimu peng Leta phungki sianginn pawngah zu a ding liomi sac ralhrang minung paruk hna cu kutcheh bom in an rak puah hnawh hna i sac ralhrang minung pali an rak thi i minung pahnih hna cu fak taktak in hliam an rak pu tiah theih a si. Yi Myoma palik sakhan cu Yi Balu phu hna nih luhhnawh in an kah hna i palik minung pathum an thi. Mur ramkulh Yi peng chung i ummi Yi Myoma palik sakhan cu Yi Balu phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah sakhan hmu i tel in palik minung pathum an thih pinah M16 meithal zun khat zong an lakpiak hna tiah Yi Balu phu i rianngeitu nih cun Yangon Khatit Media ah a chim. November na 23 zinglei suimilam 8 le minute 9 hrawngah Yi Myoma palik sakhan in motor in a rak chuakmi palik pawl cu Yi peng Tama hleikua pawngah Yi Balu phu hna nih kan kah hna hi a si. Motor chung i ummi palik minung pathum an thih pinah M16 meithal zunkhat zong kan lakpiak hna tiah Yi Balu phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim hi a si. Sac ralhrang pawl cu PDF bantukin a umter in rallam sial dingin timhtuahnak an ngeih caah mipi pawl hna cu i ralrin dingin PDF nih mipi sinah ralrin peknak an thanh. Sac ralhrang pawl cu Magway ramṭhen Minhlah peng chungah civil thuam i thuam riangmang in le PDF bantuk tein i umter in rallam sial dingin timhtuahnak an ngeih caah mipi pawl hna cu umkal i ralrin dingin le zumhdoh lomi hna cu PDF sinah thawng pek dingin Minhlah peng mipi vengtu ralkap chungtel pakhat nih cun a chim. Minhlah peng chungah sac ralhrang pawl cu PDF bantuk tein i umter in rallam sial dingin timhtuahnak an ngei tiah thawng kan theih. Hi bantuk in thawng kan theih caah theih bal lomi hna cu i ralrin dingin mipi vengtu ralkap PDF chungtel a simi Bu Yan Ci Aung nih cun People Spring ah a chim. Minhla peng chungah hin a luancia October thla chung zongah khan sac ralhrang pawl cu PDF bantuk tein umter in rallam an sial caah mipi vengtu ralkap pawl le mah sac ralhrang pawl karlak ahcun kahdohnak fak ngaingai in a rak chuak tiah Bu Yan Aung nih cun a chim chih. Paoh peng Sating khua cu sac ralhrang pawl nih tuzing ah mei in an khangh ṭhan. Magway ramṭhen Paoh peng i a ummi Sating khua cu sac ralhrang pawl nih tuzing ah khan mei in an khangh ṭhan tiah tualchung hriamtlai phu hna sinin theih a si. Tuni November ni 23 zinglei suimilam 7 le minute 25 hrawng ah i thawk in Sating khua cu mei in an khangh ṭhan hi a si i mipi inn umkulnak hlawm lo a ciam tiah theih a si. Pohpeng chungah rallam a sermi sac ralhrang pawl nih hin Pohpeng chaklei ah ummi Sating khua cu November ni 22 zan zongah khan mei in an rak khangh ṭhan i atu zing zongah hin a vui hnihnak mei in an khangh ṭhan hi a si. Hi bantukin sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi pawl hna cu nizan zan tein khan a himnak hmun ah an zaam cang tiah tualchung mipi vengtu ralkap chungtel hna sin cun theih a si. Sac ralhrang pawl nih Pohpeng chungah hin lut in mipi inn pawl hna cu an khangh caah khua khuaruk i ummi mipi thong ah renglo hna cu inn le lo chuahtak in a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan ru.